pohovane tikvice punjene sirom sastojci, 2 srednje tikvice so i malo bibera, tvrdi sir isečen u pljosnate kvadrate ili pravougaonike, može se puniti i sa feta sirom, on se ne otapa i ne curi, jaje, brašno prezla priprema, očistiti tikvice pa ih iseći po dužini u tanke, pljosnate trakice, najlakše vam je da to uradite nožićem za čišćenje krompira. Trakice posoliti i malo pobiberiti pa ostaviti da odstoje i puste vodu. Ocediti ih pa uzimati po 2 trakice i napraviti od njih krst. Na sredinu krsta staviti pljosnati komad sira pa prabaciti trakice levo i desno i gore i dole i uviti listiće tikvice oko sira. Tako uraditi dok ne utrošite trakice. Zatim zagrijati ulje u tiganju na nešto slabije od najjačega dok čekate da se ulje zagreje, ulupati jaja i pripremiti brašno i prezlu. Uvaljati u brašno, umućeno jaje pa u prezlu i pohovati tikvice dok ne porumene. Pečene ocediti na ubrusu. Prijatno! Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvons, svaki dan najnoviji recepti, zato nas zapratite.